do topik debata haroroan ni gogo dohot bisuk. Tapasaha marohado pikirata lau mamuji Tuhata. Tapuka mapar minggota marede mahita sia bukuede nomor 17 ayat sada 1 Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Saya pabotohonom mudo, tuau dalan hanguluan, gok dolas ni roha diadopan ni bohim, akka hasudungan ni roha do, di siamemu, saleleng ni lelengna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu nasuhatu dosan. Namadok mulyate do hami tuho, ala di papatarho dohot tuakka si pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, saya payan madihami, rodi pinoparnami barita nauli,
jalal pararat ma itu saluhut bangso, asa bisar sodang ni hasangapommi, doho di akka na hudul di haholomon, doho na dilinggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Maret de mahita siya buku de nomor 72 ayat 2-5. Tatangi homa patik ni debata di mingguta sadarion, ima siap patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, ahu do jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan ni odo, ikonu biar rohata jalahu molong, jalau pos mida debata asa mida nasa na adong atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata laho mangulahon patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na humbartu patik mi. Amin. Maret de mahita sia buke de nomor 425 ayat 2 do tolu. Tatopoti madosata di joloni tuhata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suatu dosan, parasiroha midahami nadangolon,
Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan haja hatod dohami tubuh. Jaladang adong haporsyaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Masay gudang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami. Ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam. Dot asin ni roham. Saya unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, doho pangalasyon nami. Saya ingot mahami, hobartu asin ni roham, doho denggan ni basam, ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Sonod do pakaholongi ni debata di Portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsya di ibana. Asa hanguluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Mari de mahita siya bukid de nomor 714 ayat 7. Tatangihon ma turupuk epistel di mingguta sadarion, imana tersurat sian sada Korin, bidu sada mamuka sian ayat 26, satu ayat 30 sada, tajahama margati soring. Berenghamuma akkadongan, pajuon na dihamu, dang piga hamu nabisuk mangyutos sibuk, dang piga nagugo, dang piga nasangapian. Akka nateuk di Portibion, jalan Marlea dipilih debata, tung sisuada doi, asa suada hononna naung jongcok kian. Alai sian ibana do ubahen na di bagasan Kristus Yesus hamu. Aibana do gabi habisuhon dihita siat debata, dohot hatigoran,
dohot habadiaon, dohot haluaon. Ima sahatna mertua doakan atau mangion hatani debata jalan na upeopsa. Amin. Marede mahita siya buku de nomor 314 ayat sada dohot tolu. Yesus Tuhan Hatidakon ma haporsiaw tai songon na ni hatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap ma hitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama parbuku na suatu dosan na tu mapalangi do tano au porsea Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman dan tubuhon si Maria naga-bagabea siaton di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pahuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau penur silang na dua tu banua turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hudul tu siamun ni depan kau amanai perbubu na suatu dosani isimai bana pangmula sogo tu tanaon banghumi alat na mangulu dot na mate au porsea to di perbadia jala adong sada huria na badia huria to pani halak Kristen akan na badia doho di asisan di dosa doho di hatai na mandok mula mangulu sogo pani halak na mate doho di hamuluan na sudah-sudah. Amin. Tikting namasa di Huriata di Minggu won tanggal 20 Januari tahun 2020. Naparjulu dak danak nasorang. Di basa-basahat tuhatta dosa dadak danak bawa di keluarga. Sarmedi Situmorang, Inang Buru Tambun. Sorang na di hari Jumat tanggal 20 Januari 2023. Inganan nasida di lapangan tebak Manang Wik 5. Napa duahon ruas na tambah. Tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga Albert Mario Lumbantoruan SE dohot inatai Priska Oktaviana Buru Ambarita SAK nasida majalo pasu-pasu parbagason di Huriata na di hari Sabtu tanggal 22 Oktober tahun 2022 maringanan di Jalan Jankes AD nomor 40 RT 00 Sada, RW 00 Sada, Kelurahan Munjul Manang Wik Tolu. Napaduahon,
Boni Marpola Pangaribuan, Inatai Roslina Boruhuta Julu. Nasida menjalo pasu-pasu pabagason di Huriata na di hari Jumat tanggal 25 November tahun 2022. Maringanan di Jalan Nangka, RT 0 Sada, RW 06 Manangwik 5. Napatuluhon Andi Reno Silalahi, Inatai Jenny Perawati Borusi Hombing, Rap Dohotolu Yanakon Nasida, Sada Bawa 2 Boru, Narosian HKBP Jatinegara, Resort Jatinegara, Distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di Grand Triasi Blok G nomor Sada, Kelapa 2 Wetan RT 0 Sada, RW 0 Sada, Manangwik Sia. Ruas Namar Sahid. Tabuan ma ditangyakta akar ruas ni Huriata na di Bagasan Parsahiton. Na Parjolo, Nyonya Lubis Boru Pangaribuan, Wik 2, pemulihan di Bagas Nasida. Na Paduahon, Nyonya Pangaribuan, Situa N Boru Hutagalung, Wik 5, dirawat di Bagas Nasida. Na Patuluhon, Amang O Simatupang, Wik 7, di Rumah Sakit Sentra Medika. Na Paupaton, Anton Simatupang, Wik 10, di Rumah Sakit Polri. Na Palimahon, Amang B Simajuntak, Wik 10, pemulihan di Bagas Nasida. Na Paunopon, Amang M Hutagalung, Wik 10 Sada, di Rumah Sakit Polri. Na Papituhon, Nyonya Purba Boru Lubis, Wik 2, di Rumah Sakit Gunung Jati, Cirebon. Paupaton, Makatidakon Haporsiawan khusus. Mamuka sadarion Minggu tanggal 20 Januari 2020 di Patupa Huriata Domar Guru Malua khusus turuas ni Huria ala naeng Marshasohotan. Palimahon, Parmingguan ibadah khusus. Mamuka hari Minggu tanggal 5 Februari 2020 dimulai Parmingguan ibadah khusus Manang Ipsus masuk pukul 15 WIB. Marhite tiktingon pinangido tusudena toras asa tasosoi akayana kota mandohoti Parmingguani. Napanopon pengumuman di hari Sabtu tanggal 28 Januari 2020 naung Sapu nungga di Patupa Huria rapot program kerja dohot anggaran tahun 2020 mardalan do dengan ulauni nani uluhoni pandita resot songoni matiting di minggu ta sadarion akat tikting na manghingut boy mata jaha na adong di warta jemaat Tuhat tama mamasu-masu hita sude. Marede Kor SPH.
Marede mahita se buku de nomor 723 ayat saya ada seterusnya hutpa pungu pelian sada A dohot sada B. Tuhan situ pasalut, odona berkuliai, nang natarasa salut, nilehon mi. Berdoa si rohani, isi non dunia hari, digogoni haumure, nilehon mi. Kau lihat deh, oh Tuhan, di rumah tunggangan sonang, godang dopa supasue, nilehon mi. Ditunggu doa nanti, laho menubus jomai, nang natarasam asine, nilehon mi. Tuhan situ pasalut, odona berkuliai, nang natarasam salut, nilehon mi. Berdoa si rohani, isi non dunia hari, digogoni haumure, nilehon mi. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna,
di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Huriani Tuhata hatani dibata dihita imana tarsurat di Job biddu 12 ayat 10 tolu tolhas tu ayat 25. Job biddu 12 ayat 10 tolu tolhas tu ayat 25 songonoma didok disi. Madapot di ibana habisuhon dohot hagogoon. Di ibana do panuturion do panibangon. Idama ibana mangarupakon gabedang be dapot paulion. Ibana makurukon sadabawa gabedang adong natuk paluahon. Idama ibana maniopi aek gabe marsik luhut nai. Ibana muse palukason gabe marbalik tanood di bahen. Madabo di ibana do hagogood dohot hapatason. Guru di ibana jol manalilu dohot na mangaliluhon. Ibana manogihon akka panuturi ira tabat-taban. Jala maoto akka panguhumi di bahen. Ibana makarhari uhum roha-rohani akka raja. Jala dihohosor rate tugoting nasida. Ibana manogihon akka malim bahet tabat-taban. Jala ditinggakon tutano halak na marhuaso. Ibana mangusat pamulungon sian halak na pirtahak. Jala dibuat panuturion sian halak na matua. Ibana mangusehon haleaon tuak karaja. Jala dipahodur hohos ni halak na begu. Ibana papatarhon akan bunisian haholomon. Jala dibuat do tu hatiuron linggoman ni hamatean. Ibana patibulhon aka bangso, jala diago muse. Ibana pararaton aka bangso, jala dipaudar muse. Ibana mangusat rohasian aka partogi ni bangso di tanoon. Jala dililuhon nasida di halongonan suada dalan. Jadi dadap-dadap nasida di haholomon somar hatiuron. Jala rabat-rabat nasida dibahen songon halak na mabuk. Ido yang go sahat ni turpuki. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Jot dohita mabigi hata sudah jatuh tertimpa tangga pula. Imana masa dingolun ni si Job. Nunga di ai ibana na ikon. Mago artana, mate nang yanakonna, madau muse inatana, ahama muse namasa, aka ale-alena pe, rotu ibana, tarhirana pasidohot do marhabot ni roha, maradu dibayad do orbuk, membuat debu lambang kemalangan, alai holan na simbol doi, ubay ni ido, didok sudah jatuh tertimpa tangga pula. Molo maracita cita di nguluon marsahi tita manang na adong isarana hamaten songgop tu bagasta. Totu penguat pertama sekali memang Tuhan kita. Alai na adong di humalia kita namono Tuhan ima keluarga manang ale-ale. Kalau itu sudah runtuh manang bohape ninna dang boy hita marhaguguon lau mangadupi aka namasa. Kita sudah mengalami kesulitan, tapi suami atau istri tidak pernah mendukung isarana. Manang ianak kondakea saling menyejukkan di suasana hati. Ubay ni ido ganuk halak na di bagasan si taonon. Ikkodo marhaposan marhapurusan holan tu debata. Ketika seseorang mau hidup daulat, disido naing dohonon na gabe marhabisuhod dohita mangadopi aka namasa. Dan JPB cara berpikir tidak seperti orang yang tidak beriman. Bagaimana orang yang tidak beriman menghadapi masalah? Totu boydo gabe disigai dirina. Moloso marhapor siaon. Ale dihalak na marhapor siaon totu di dulu ibana do dalan.
songon namasa di si Job. Baik kok kamu majo amang inang nangaka na po subulong na duro marminggo di tikyon do na madohoti live streaming sarana nga mga do pihasusahak kamu adong alialimu na roto hamu niripu do dohongan hape las doho do ibana gabi alo adong halak isarana doho ibana madulo na marsahit na nga pala po sinian sa ni amata manang inataw kan martangiang manang mandokata na jaguan memang jaguhian maradu di pikiran ni sudah bibeli makatai pe mana masih jago alai dung haruar ibana sian pitu ni inganan na manopot manang madulo na marsahit pitoridok tu lebung na hu diusipon dang leleng nai i tornin na cepet nai na mati kini i ngajagoy sa bulan torin na mo se imana na mga turkon taringo tu nguli di jolma molo tumpe di ida hopo sika dan ni halak holan di bagasar roham mai gariara tangyakon unang gawe tabahin fonis digijang ni fonis dokter apalagi fonis digijang ni pikiran ni Tuhan manang waso ni Tuhan sotung songo ni hadir yota pintar untuk memotivasi tetapi di balik motivasi itu ternyata kita sudah merusak diri sendiri dan merusak orang lain. Ido namasa di si Job hobar tutur pukon. Adorang sotur pukon di patorang do marsahi do si Job. Dungi ikon ayon na isarana tilahaon. Ikon ayon na do mago artana. Sudah Roma dongan na manopotibana. Di pikiran na tabunay ate na mardonganon tabunay ate na madohoti punguan kor tarira songoni may kan mulo di umalang tonwaing tabunay ate madohoti parsahutaon tabunay ate madohoti parpunguan marga hape taida manamasa di si Job justru dongan naido yang memojokkan dia di dalam perkaranya itu yang terjadi boy dohi tagale lam gale holan mangadupi parsahitan sa sahalak galido pikiran na tatabay mamusi hararot na sumemotivasi justru menghancurkan justru tadok isarana ima alani hasalamu doi lae torina muse kan alani hasalamu doi da wasa madang songonok ko songonon adong mahalak isarana na modding atik na isi keluargana pitor di dokon ima kan dang diboko tu penang torinna hera di penang ma olah disima Tuhani HP mulu di Jakarta dengan ngaruh Tuhan nih, manang di Medan, manang di dia dengan Tuhan nih, ido pikiran nih halak, molo so di bagasan rohana daulat. Dia tidak memakai hikmat dari Tuhan untuk menimbang setiap perkara yang ada di dalam dirinya. Adong muse keluarga, isarana seorang madak dana di ibana, tapi dia memiliki kelebihan yang berbeda dengan orang lain isarana. Ahamayo doko tunatorasna imakan saliling na mardingam pamatang inatam songoni maho tudongammu torina kan iran manguhumi ibana di parnguluan na ido namasa di si Job bahwa kawan-kawannya sahabat-sahabatnya yang dianggap dekat dan bisa menguatkan ternyata itu juga yang memojokkan dia didok ma alani hadusaumu deh alani hajahatommu di badungan nai didok ma muse imakan molo memang tohono Tuhani ima napuna habisu hodo pasu-pasu mul di pasu-pasu dan totu ditinggalkon aka na posona na burju na daulat roha torinna jadi holan na daulat roha do namar na punahon hai pason dot hagugoon ima pikiran ninda deba taboto do manginangi se ale-ale ni si Job tanganong parguru malu di sona teh nang sukuno nang boy tamu tu tahe ngok do kati kisi kola minggu di juk kan molo si Job ngajuk tabi geda holan di hatai si Job nga di luar di pikirat tai molo di luar pikiran no lupa teh di pikirat tama bohado tahe isi do tahe dongan ni si Job Jofar Elifas Dohot Bildad nama ngalusi inatani padita
tadado di pahusor-husor terus di bagasat jabuna. Ido molo keluarga perhalado lam meruas musete. Imanian hatan di mata di pahusor-husor. Jadi tolu dongan nion. Mo ido tabayakon manang dapok pikirat tatarhir isema dongat tanau jono tuhita nuengon. Haboto amai dongan na burju, dongan na satia, mono ditiki rap hita do ibana, ditiki susah hita. Majono do manang nama daw di sido habotoan. Tapi ketika dia tidak setia di saat kita menghadapi si tawonon manang penderitaan, di son mahataridaan burjudo dongat tai manang dang. Wala nido. Ubay ni ido dang olo si Job talu binain ni akka ale-alena. Ana binain na dia mematahkan orang-orang yang berpikiran demikian tentang hal penderitaan. Mono dia do pihamu hasusan nuai rohamu tutuhan. Pangido habisuhon tutuhan. Mono tung adong dongata nasala makatai tiki mamudahon manang na mangalehon hata apul-apul dihita. Taingok maturbukon didokdo dia 10 tolu. Madapot di ibana habisuhon dohot hagogoon, di ibana do panuturion dohot panibangon. Idonya di ibana do hagogoon ng habisuhon. Jadi dang apalaniano secara langsung hata niya halak na buhay mabayin acit roha ala moloholan say ro musidongan mangalian hata na sututu nga piga masalah disi nga dua masalah disi lama musim misal na dung say mamarsahit Roma hatani dongan, acik muse roha, nggak tahu lu masalah di si. Asing mah muse roha hatani dongan, dungi muse roh, misalnya aka sakit manang na roh muse hamatean di aka keluarga ta, nggak tahu lu di si. Acik muse roha, dungi madele muse hita, ngamar sursar bepikiran. Susah mah muse lau mangan dok minum. Gabedang olo betu gerija sarana, molo mangadobi si tahunon halak kan. Pinoma opak peluar di jebu nah kan narohaku ya marilah usahakan kita mau menggerakkan hati kita bertahan lama-lama juga dalam penderitaan tidak baik membain susah deh lah di baik kamu pe amlodibin manang obat dang boy mengurangi taringo tu saya ni roha holan tu bagas joro dohot di hata ni di mata ubay ni ido adong do halak napistar mabain kad sada kalimat manang statement songonon jika nasi membuatmu kenyang maka Tuhan membuatmu tenang. Jika nasi membuatmu kenyang maka Tuhan membuatmu tenang. Jadi adong mahala bohon nang pepikiranon manang na pinggolon si parionon nungacit binain ni akadongan. Tapi ketika kita mau datang kepada Tuhan sumber dari hikmat dilium matuhita pertimbangan dan juga pengetahuan laho memilangi tumago doa memilangi haburjuan ni Tuhan meribakon mangingot-ingot hata ni dongan naso tutu manang nama bahin jut ni roha. Jangan sampai kehadiran kita di tempat orang yang sakit manang diinganan ni nahamatean gabe parohon acik ni roha manang jut ni roha dina marukili tabayak komahita na marukili gabe didok ma di hata ni di bata di Roma 12 ayat 15 hujaon di atas Indonesia di dok songonon bersukacitalah dengan orang yang bersukacita menangislah dengan orang yang menangis unang diparekeli hamu halak na tangis unang ditangisi hamu halak na mekkel unang songon na jut tabiki SMS susah melihat orang senang melihat orang susah menujut tapi ini yang memang terjadi dalam kehidupan kita karena itu biarlah kehadiranmu penuh hikmat sugari halak na di bagasan turbukon di pasu-pasu Tuhan jalan nunga robe Kristus songon lobini na masa di si Job na marsitaonon maradu saat tu hamatean ima Kristus Yesus dia bangkit menjadi pemenang karena bagi Allah orang-orang yang mau hidup berhikmat na daulat roha burju dawu ibanasian hajahaton di sido gabe tubuma habisuhon nang hagogoon. Orang yang hidup saleh, orang yang beriman secara otomatis akan tumbuh hikmat di dalam kehidupannya. Molo neng marsita dan di sarana hita tu sasahalak ala jaguni medsos kebuy dubukon kan
Holan dikiti guarnei molo atarna terkenal do ibana pitor pajujur medsosiro tong isi do ibana isarana ati na di dia jebuna isi akadongan na tari do tongi alai hobar tutur pukon molo neng idaut ta isi di si job holan tabuk ka job bidu sada ya sada pitor tadado di si adong do na jolo di tano us sada bawa na marguar si job na daulat jalana burjur do rohani bawai jala mabir mida debata jala di padao rohana sian hajahaton nena ido nariko dihita supaya kita bertahan di dalam penderitaan kita. Molo marsita ono kamu amanginang di partikianon. Molo adong sahid na songgop tu pamatang muna manang na akka keluarga tanah dijabu. Pos rohamuna mardongan habisuhom mahamu manjakkon akka nanaing binahin ni debata marhiti hama malum nanaing pinasa na tu akan amar sahid apul-apul tuaka na habot rohana ibana do na punah waso didok dia saplopat idama ibana mangarupakon gabe dang bedapot paulion artinya kuasa itu adalah kuasa Tuhan tidak ada yang lebih besar dari situ unang pola pitor takup hata na rorang unang pola takup akahata na jahat alay takup manauli na dinggan so boto buhay kan molo adong dope di tahun na somarwea na rohaku rata-rata marwea te gudang grup di hempot tay grup WA paro kamu ma jala bay maujo penelitian sugari di posting akan roa pitor hatok do halak mangisahi manang nalahu mamudai sugari di bay akan adenggan belum tentu humatop songon humatop ni na adong na salah nakin dan binoto buhay orang-orang jauh lebih sensitif dengan hal yang salah dibandingkan hal yang baik. Manang nata posting maju isarana di Instagram, di TikTok, manang na di Facebook, aka nauli na dinggan, belum tentu pitor hatop songon hatop ni halak na mamereng aka hasalaan. Sotong hita masadai sian nahudoki. Moloboy niyan, kita lebih peka untuk melihat hal yang baik daripada untuk melihat hal yang jahat. Asa ias pinggol tai doho roha pikirata supaya kita konsentrasi dengan tujuan hidup kita. Apakah kita mau sembuh? Kalau mau sembuh, jauhkan diri dari perkataan yang buruk atau yang jahat. Molo isarana naing masuk ki betupunguan. Memang konsentrasi ma tujuan talau tupunguan ni. Molo naing markordo mamuji Tuhan do, mamuji Tuhan ma. Kan idun waing unang mahita sendiri ro mabain hasusantu dong atta. Alai di dia hita roh mabuan hadamiyom ma. Job tidak pernah beralih tu si polisi molotung pegok aka hasusaan manang parmaraan di ngoluna. Dia tetap bertahan. 7 masilangi. Bereng mak Kristusi molo haotoon dihalak silangi molo dihita habisuhod dihita silang. Kita hanya tunduk jadi didok nakin di hatani di mata obar tutur pukon madapok di ibana do hagogoon dohot hapatason guru di ibana jol manalilu dohot na mangaliluhon ninna. Orang-orang yang tersesat dan orang-orang yang menyesatkan guru di ibana do ikon dipature Tuhanido dalanna nang tolu halakipe dipature Tuhanido dalanna marhite alus ni si Job. Memang amanginang hobar tutur pukon dia 12 dorang tutur pukon di dok kosongonon matua dihalak na matua nian luluan habisuhon jala halak si godang umur panukunan poda. Memang kita yakini orang yang sudah banyak mengalami ataupun menghadapi asam dan juga asin kehidupan ini dohok tonggini parmuluanon boy doi bana gabe pangalapan akapoda boy dotong. Jadi molo misalnya tu lansia maju hono nate lansia dot aka nanong mangadupi hea matean ama ina hatop ditinggal hon amung na inung na dohot na hatop mabalui sarana manang na hatop ibana tilahaon baru dopi jaloi mana pasu-pasu setu hatta tasukum maju parngoluan na ya sukun tupungan inahan na. Apakah kehidupanmu sekarang ini semakin membaik niku ditiki na parjulu sahali nasida pertanyangan di taonon pitorido nasida do ya jauh lebih baik tornina dia do
isi dona nang hati dak konon disi. Apakah sebatas hanya saya perempuan hebat? Apa saya hanya membahas tentang bahwa saya adalah laki-laki hebat, bapak yang hebat, ibu yang hebat? Daung. Alai, songoni ma burjuni Tuhani dihita. Ibana doha gogoon di akka nama kasih holi parmuduon ni Tuhan. Ido na naing haposatta. Dalam setiap pergumulan kita perhatikan, tidak pernah laut yang tenang menghadirkan nakoda yang hebat. Takyai. Tapi laut yang begitu menghadapi ombak yang besar di Sodo melahirkan nakoda yang hebat. Dan mungkin di udara tidak ada persoalan kemudian dikatakan akan melahirkan pilot yang hebat. Ketika ada goncangan di udara, maka yang membawa pesawat itu pilot, disinilah terlihat apakah dia benar-benar pilot yang handal atau tidak. Songoni nang parngoluata molo rope si taonon manang na rope hasusan pergumulan di ngolumuna taingok ma laho patakon hapor seota doi, apakah kita matang di dalam iman kita atau tidak. Pangidoma hagogoon habisuhon parbinotuan sian Tuhani asa unang saladala kita. Adong do sada ede lirik na nahuingot di kidung jemaat. Lo menurut aku kidung jematon molo bahasa Indonesia saat tubuh-tubuh si pata diduk di hatane kan, namun ku tahu yang ku percaya dan aku yakin kan kuasanya, ia menjaga yang ku taruhkan hingga harinya kelak. Holan sian Tuhan hido roha gugu odita. Mula sianon seolah kita sedang mengisi baterai yang sedang kosong. Margugu mahamu mengadupi akan masa. Tati rumah si Job lobi siani tati rumah Kristus Yesus manaon na porsugi. Menangislah dengan orang yang menangis. Bersukacitalah dengan orang yang bersukacita. Dipasu-pasu pamangata memotivasi orang lain, bukan memojokkan orang lain. Amin martangnya kita. Jahuba di mata amanami na marhabangsa di manua gijang. Mau lihat Tuhan di pasat rohanami tuho. Dinarap hami marpungu akka ruas niuriam nang parhaladum. Rap hami mamujiho dohot manangihon barita nauli. Tuhan suatom mahatami di rohanang pikiran nami asa marparbuei jalaboy hupahu sorusor hami diganup pardalanan ngulu nami laho mamuka akka ulon nami di arisa darion nang ari namangihut ali di batama nami akka silas ni rohanang pinasa mutu hami nang akka namasa margsika sorin di ngulu nami parguguy hami Tuhan songon ho marguguy hon si Job. Songoni nang hami ditikiro hasusaan parsahiton nang akabuban pikiran di ngulu nami. Asa tungtad daun nami holan dihudu habisuhon haguguon panuturion dohot panibangon. Hodo na punah waso di akka hami na mangula si ganupari lehonom mohai pason. Ali di batama nami mau liate hudok kami Tuhan di leo kodo basa-basa marhite sadadana tu keluarga ni. Amang sarmedi situ morang inang buru tabun Tuhan pasu-pasu keluargaon na laho marmuduhon ya nakonna pasu-pasu danaki Tuhan asai burmagodang mai jalaboy gabi ya nakonna hasia binahen ni akka habisuhon na naong pinasa ni na toras na nang akka halak na dihumaliang na mardongan hata ni dewata ali debata manami macelas rohanami Tuhan molo di parmuduhongo lu ni ganup halak manang keluarga di namartabar ruas ni huriam ima keluarga Albert Mario Lubat Toruan inang buru abarita sungoni nang keluarga Boni Marpola pangaribuan boru hutajulu asi roham Tuhan di keluarga nanong bongot sungoni nang keluarga Andi Rainol Silalahi boru si Hobing ho Tuhan nami namarmuduhon ganup keluarga
nanang masuk manang bongot tuhuriamon asa gabe keluarga si tiruon nang keluarga na lau payutihut atam na badiyay lau mangihuton muse aka aturan na dong di huriamon aledi bata manamni silehon hai pason aledi bata manami huingot kami dua kadongan nami na dibagasan parsahiton na dong dijabu nang di rumah sakit totu humasusa dona sida Tuhan pikiran na pardagingon na mangadopi parsahitoni alay mardonga toko boy na sida ditiop ho Tuhan di pardalanan ni nguluna gabi margugo na sida mangadopi parsahitoni tiur pikiran na Tuhan lahom majalo aka parubatan na pinasa ni aka dokter nang medis songoni nang tu ina nami inang nyonya lubis buru pangaribuan inang nyonya pangaribuan inang situa en buru utagalung amang o si matupang amang Anton si matupang amang B si manjuntang amang M hutagalung inang nyonya purba boru lubis do sudi tahena sohuguari hami akka ruas ni huriam nang akka keluarga nami di dia pena sida Tuhan pos rohanami marhiti padungan yomu pasatomu do hama malum tunasida wasomima Tuhan naboy manugu-nugu daging nang toddi nami alidi bata amanami wingotami do akapakobasyon di huriam na masa tarlumobi na naong masa imarapot program pakobasyon ng anggaran di tahun 2020 na nang tupadi ari na tuari ari Sabtu Tuhan mardala dodo dinggan na niuluhon ni amang padita resot Tuhan ajari hami asa tulus saluhut na mardalan akan anang huatay hami paingot hami akaparhaladom Tuhan asa dibagasan haring gasok kami wingot kami argani hasit tuaon manang hapadi taon nanang pinasa mutuganup parhalado songoni nang ruas ni huriam asa sadar rohanami Tuhan patupahon saluhut na tarlumobi dia kahay baruon di hamamasa ni sentralisasi di huriam ali di bata manami las rohanami Tuhan di leokodo gajang nyumur tuaka ruas na marulang tahun kelahiran dohot na marulang tahun pardongan saripeon di bagasan sa minggu naro Tuhan paingot kami marhite habisun na siyako mamilangi akka nanong pinasaat mo tuhami jalamandok mauliate ali di mata manami tabatabay man di nasida pasupasum jalatabay masilas ni roha di nasida songoni nang akka dongan nami na marulang tahun pardongan saripeon iho manasida di bagasan holong nang dami nasiyako molotung pegudang nanong masa di keluarga di ari nang salpu nalaho mabayan matoras haporsyon nami manang na pardongan saripeoni doi jala unang sanga sumurut holong ni roha sama nasida di keluargai ali Tuhan gudang doa kana sinakapan ni hami akan naro di ingananon manang na maduhoti parminggun secara live streaming pos rohanami Tuhan utangi hok kami ganup akasakapmu asa mardalat ture saluhutna jala sikop sudi akka nasinakapan ni rohanami hobartulomo ni roham om matangiang nami Tuhan na upasatami marhiti anakmu Kristus Yesus si paluai nang manubus sami amin tapuji Tuhan ta hu maride ita tapasa mapeliata tujulo Pangiringi mata
dunia tamartangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salut si leon-leon na dinggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo dito nga tonga ni uriam doot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hosana di say pinarbadia maguarmu, say Roma harajomu, say saut malomon ni roham di banotongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarian hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tutodim. Thank you.